Muy buenas, mi nombre es Ángel Yosiri Moscoso Viloria y en este video le estaré presentando mi proyecto titulado Sistema Automático de Control de Temperatura con Ventilador y Visualización en LCD. Bueno, el objetivo de este proyecto es diseñar un sistema capaz de medir la temperatura ambiental mediante un sensor DHT11. Por ejemplo, si la temperatura alcanza cierto valor, en este caso yo utilizaré 28 grados, el sistema activará automáticamente un ventilador de 12 voltios. Opté por ese de 12 voltios, pues no puedo encontrar uno de 5 en el pueblo que estoy residiendo. Esto es para ayudar a regular la temperatura. Toda la información se mostrará en esta pantalla LCD, que el tamaño de ella es 20 por 4. Los componentes utilizados para este proyecto, utilicé los siguientes componentes, que es el Arduino 1. Aquí lo observamos. Tenemos lo que es el sensor DHT11, míralo ahí, ya ha quemado un poco por las pruebas. Tenemos lo que es la pantalla LCD 20 por 4. Esto ya lo tengo con un módulo I2C. Mira, aquí donde lo vemos. Tenemos también lo que es el ventilador de 12 voltios. Tenemos lo que es el transistor. Aquí lo observamos. Transistor. Este viene siendo el TIP 122. Tenemos lo que son resistencias. Y también el protoboa y los cables DuPont. En las conexiones que se realizaron para este proyecto sería, por ejemplo, lo que es el sensor DHT11. Bueno, en el sensor DHT11 hice la conexión del BCC del sensor al 5 voltios del Arduino. Como lo vemos ahí en la parte trasera, lo coloqué en la parte de atrás porque no quería quemar los cables al momento de realizar la prueba. También en lo que es el GND, o la tierra o el negativo, lo conecté también al GND del Arduino. Y en el caso del data del sensor, al pin número 2 del Arduino, que lo mostramos aquí, ese cable gris. En lo que es la conexión con la pantalla, hice la conexión del BSC de la pantalla del Arduino. Se lo coloqué al 5 voltios del Arduino. El GND de la pantalla también lo conecté al GND de la pantalla del Arduino. El SDA al pin A4, como se muestra aquí en pantalla, del Arduino. Y también el SCL, que es el que está al lado, lo conecté al pin número 5 o al A5 del Arduino, como se muestra ahí en pantalla, esta partecita que está ahí abajo. Ok, en el caso del transistor, como vemos aquí las conexiones, tenemos el colector conectado al cable negativo del ventilador, que es ese marrón que se nota ahí al frente, el más cercano. Tenemos lo que es el emisor al GND común, ese de la fuente del Arduino. Y lo que es el base está conectado al pin 8, como lo vemos ahí, ese cable verde, al pin 8 del Arduino. Eso es ya a través de una resistencia, como lo vemos aquí. En el caso del ventilador, coloqué el positivo, el positivo del Arduino. Y lo que es el cable negativo, lo coloqué, como se nota ahí en medio, el marrón, al colector del TIP 122. Ahí se muestra ese marrón que se nota ahí. Ok, le explico algo con respecto, ya con el nombre del proyecto se deduce de qué trata ya, pero el funcionamiento en lo que tiene que ver con el código, yo lo explicaré más adelante, el código paso por paso, cada línea de código, pero el programa se encargará de leer la temperatura cada 2 segundos. Si detecta que la temperatura es igual o mayor a 28 grados Celsius, entonces enciende el ventilador activado por el transistor TIP 122. Muestra en la pantalla un mensaje ventilador encendido. Si la temperatura es menor a 28 grados, apaga el ventilador y muestra ventilador apagado. Vamos ahora a encender
a conectarles para iniciar la prueba. Ok, aquí vemos el sistema de temperatura de ventilador. Aquí vemos actualmente la temperatura en 26.7 grados Celsius y vemos el mensaje que dice ventilador apagado. Vemos dentro que tenemos la luz encendida, la pantalla muestra todo encendido. Lo único que tenemos apagado es el ventilador. Ahora vamos a aplicar temperatura al sensor para aquí vemos la temperatura que está subiendo, está en 27.10, pero en un momento está en 27.60 y aquí vemos que llegó a 28 y automáticamente enciende el ventilador. Voy a encender, como el ventilador es de 12 voltios, va a sacar poco aire, por eso voy a encender el aire acondicionado que tengo aquí en casa para ayudar a bajar la temperatura, ya que el ventilador tardaría un poco más, porque como le dije ya es de 12 voltios, el amperaje es de 0.20 amperios, entonces por eso se nota un poco lento. Voy a pausar para que vaya bajando la temperatura, luego cuando vaya llegando al límite. Ok, como vemos ya la temperatura ha empezado a disminuir. Esperemos a que disminuya por debajo de los 28 grados Celsius para ya así observar que también el ventilador se apagará. Otra cosa es que, como podemos ver en pantalla, tenemos lo que es ventilador, el mensaje que nos dice ventilador encendido. Quise ponerlo al lado del ventilador para mostrar la temperatura junto con el ventilador. Ya tenemos 28.5 grados Celsius. Esperamos que siga disminuyendo. Ahí tenemos 28 grados Celsius. Y aquí bajó a 27.6 grados Celsius. Y como vemos, el ventilador se ha apagado. Bueno, este proyecto ha sido una excelente oportunidad para aplicar mi conocimiento de electrónica, programación y automatización. El sistema funciona correctamente, es eficiente y podría ser mejorado, claro, incluyendo sensores, por ejemplo, de humedad o controlar desde una app en el futuro. Ok, estamos ya en lo que es el código de la configuración de nuestro proyecto. Expliquemos línea por línea de código para qué se utiliza cada uno, para qué utilicé cada línea de código. Empecemos en include DHTH. .h. Esta es la que tiene la librería para los sensores, es el que absorbe la temperatura, el sensor de temperatura, el DHT. En el caso de Liquid Crystal, este contiene o incluye la librería para la pantalla LCD, en mi caso la I2C. En el sensor, en la línea Define DHT Pin 2, eso vimos las conexiones que hicimos esta define el pin digital donde está conectado el sensor DHT11. Esta otra define o especifica que se está utilizando un sensor DHT11. La siguiente línea de código crea el objeto del sensor con el pin y el tipo definido.
aquí en el Liquor Stat, este crea el objeto en la pantalla del LCD directamente con el tamaño 20x4. Y aquí tenemos lo que define el pin digital, que este es el que activa el ventilador. Eso es vía transistor, sí. Entonces, aquí ya tenemos lo que es la configuración. Aquí vemos que este configura el pin del ventilador como la salida. Este asegura que el ventilador inicie el apagado. En el DHT, este inicia el sensor DHT11. Este inicia la pantalla LCD con 20 columnas y 4 filas, o sea, como lo dijimos anteriormente, 20x4. Este enciende la retroiluminación de la pantalla, este que está aquí, por eso me llamo backlight, será como luz de atrás. Este coloca el curso en la posición inicial. El LCD print, que este es lo que se imprime en la pantalla al momento de iniciar el proyecto, o sea, al momento de encenderlo, como lo vimos anteriormente. Este es la espera de 2 segundos. Y este que es aquí, como lo dice ahí, LCD Clear, es el que limpia la pantalla. Aquí, por ejemplo, esta partecita que viene siendo el floor temperature es igual a DHT, o sea, leer la temperatura. Este lee la temperatura desde el sensor DHT11. Y decimos que aquí ya tenemos una sentencia que decimos, óyeme, verifica si la lectura fue válida. El sensor va a hacer su trabajo y dice, si hay error, la muestra en la pantalla, espera 2 segundos y sale del loop sin hacer nada más. Para esto if. Entonces, con estos yo voy a mostrar la temperatura en la pantalla de la fila del LCD. Y aquí digo, óyeme, los espacios extra, limpiar caracteres, o sea, para limpiar los caracteres anteriores. Eso es paso a paso para que todo vaya siendo en tiempo real. Y en esta partecita es el control del ventilador. Aquí, como vemos, yo en los proyectos puse que, o sea, lo que tenía pensado poner 30 grados Celsius, o sea, 30 grados Celsius, actívate. Pero aquí yo le digo, óyeme, si la temperatura es mayor o igual a 28, tú me vas a hacer esto. ¿Qué es esto? Enciende el ventilador si la temperatura es mayor o igual a 28 grados Celsius. De lo contrario, por eso el else, de lo contrario, apaga el ventilador. Ventilador apagado, y por eso se imprime esto por lcd.print, que viene siendo la variable para imprimir texto en la pantalla. Esto fue lo que vimos, encendido, apagado. Ya luego, esto es para que esperar los 2 segundos antes de hacer nueva lectura. Esto es todo. Espero que haya cumplido con las expectativas y muchas gracias. Hasta aquí este video.